tumiza angelo muna wapasila ana ufikisa kwa mavuto ndi amene ana ulandira ose ndikudziwa pakati pa akuti ndikukanda. Yes, my ndikukanda Giboh Pearson. Yes. Mbambande. Mbambande. Fancy ya fira nyimbo. Kwambi. All right, ladies and gentlemen, ndinakamba kuti kandi Giboh Pearson live mu studio muno all the way from Phalombe. Phalombe ndipo. Bobo. Sugar ndipo. Mbambande basi. Okay, all right. All right. Yes, nyimbo imene ndithu yango tapo mpano imene kamba ndithu akuti ndikukanda. Yes, mwina mwayi unabwera but maybe unafika kwa neighbor kandi my friends ena nyimbo imene ndithana amenya ni Phalombe Giboh Pearson all the way from Phalombe. Chambirira mwina fans ngoziwa. Tikamati Giboh Pearson ndi nani? Giboh Pearson ndi gift Pearson. Gift Pearson nabadi ya Phalombe. Kumuzi watu kwa mayanga ndi kwa Nkulambe kwa bambwanga ndi ku Phalombe kunalingula. Guys, tujaza di Giboh Pearson from Phalombe. Yeah. I know the fans men dituma feel Phalombe Giboh Pearson mbambande. Okay, music ndi abo. Kwambira urban beats timu bange encourage nyimbo za urban taonaso nditu luso from Phalombe. China kumagisa ndijana kuti zimba such kind of music. Ningakuri nyimbo ndi Uganda hii. Ina wake ndimendika kala chete. Ganis. Ugora patapeza vila wina wake uti utaitaliso kuzifananiza so ndi muntu wina wake ukumona kuti zizi kumutegera wewe koma wesetsa yakuyetsetsa kutamanga nditu koma wina mwina akungokhala basi wamezekaze drama kaya mwayi wina wamupese kuti koma kuti zizi sizineni nawo ndi mina akugwira chito. Okay, all right. Okay, Giboh Pearson, the messages are coming. It is coming out here. I'm Faison Kamoto here in Manyowe Blantyre program the bow live and dialect. Big up, thank you so much. Kucheza Ndi Giboh Pearson all the way from Phalombe. Nyimbo imene hii tumava Giboh Pearson. Munamenya sono ka production yeah, imene hii ndinamenya ndeka. Ningakuri nyimbo zonse. Ndimavanga ndeka production. Ku Phalombe mwa. Phalombe Pearson Beats Records. Pa Phalombe beni baboma. Phalombe beni baboma. Yes, ino mbambande. Ndai tone naso nyimbo imene ja ndikukanda. Ndiapo muli ndithu ma dance na rage roduka mafira. Okay, yeah. Zapo. Mwina music yako umafuna utafika baje. Ndimafuna utafika patali kwambiri. Ndi patali pake ndiposa simbika. Kuti sitinga yakule panopa. Kumano kumbulanga ndori mafuna ndizo kondedwe ndi maiko ena. Mawi zandiziwe bwino kumaso maiko ena otizungulia. Ndizepeze kuti dasiye wino jambula ku studio wanga. Koze jambula nyimbo ku studio ene ndivuto wandrawo. Nikora nongo panga ndeka. Kubazepeze kuti ndi level ina ndamobita ma studio akulu. Okay, all right. Ladies and gentlemen, tuonaso ndikukanda uchi. Akuti ndikukanda yansana adawa Giboh Pearson omyeso nyimbo nake audio. I know kuti akajambula video popo zakaso kucheza. Audio mene unena kuti aruma ndivesa Phalombe. Ndivesa Phalombe. I don't know what's the meaning then after song yomwe ya ndikukanda tikandi tumufusa tidziwe kuti kodata I'm going to Phalombe ndani. What is it all about? But ladies and gentlemen, this is Giboh Pearson. My name is Kiran Masia, VJKM. Urban Beats is a program. You can send up your messages and feedback. Kuona soro di music igenda motani muli mbikitsaso tikaso ndikumfusira kodi akamakhala mu music mwamafuna atafikira ngati ndani. You know, timakhani ma role models. Kutani nimafuna ndita zaimba ngati VJKM kuti maimba. So everybody has a vision and you need to go by thy vision. So ladies and gentlemen, tibweranso timve kuti kodi models amene watutsa pampano pa nyimbo inaka unena kuti akutuma ndivesa Phalombe. Ndivesa sugar. Okay, so tioneso ndikukanda. Then we'll be back. Ndikucheza ndi Giboh Pearson all the way from Phalombe Paboma. Si choncho? Yeah, Paboma. Phalombe Paboma. Not kumigowi, not kumisofo, no. Paboma. Pafupi ndipata. Pasei pa polisi. Osalisonyezea. Okay, all right. I'll be back after this track akuti ndikukanda. Giboh Pearson, Phalombe music.
lauyanista zafika pokuti ndakandayamba kudabwa nazo makobo kukwilako mwazo mwezi kuchitikazo zafika pokuti ndakandayamba kukwida mata nimalimbikilako mamwaisupeseka hata kapena nina bada kuti ndisakale chonchi ndiziza futika nsanga kufina kwa chochi kusowa chokuja tele makoko wa nchochi kila ya mwai wanga ikusowekela tochi isaname Yehova mwai wandibandikiza wandichitisa kuganizila sakaniza kapena mwai wanga muna utumiza kale koma muna pasira nazilowesa katangale ifungwa ndikudaba ndimene zikukalira itawu ya itali yomwe ineyo ndalira ndipo sindinganame makobwe nendagwira kuma mpaka lelo ndikusowa podalira ansanga amene ine ndinabadwa nawo takula limozi makobo tagwila nawo kumalero chuma na chitula ine ndikukanda chonchile ulile makomo achuma shanga mundiwonesele makomo amwai wanga munisekulile makomo achosezanga mbuye mumuyendeleye muwatenga mwai wanga mukamukuse andipase mwai wanga asakomedwe na umwini wake ndikuganda kuno ine ndikuganda ndandanda kwa mavuto ndiyamene anaulandira sindikudziwa pakati pa awo wandiyawo zipinjo ndikuona ineyo neba nimboni opanda malipiro olopepa ni mani ndichifukwa ineyo ndayamba kukaikira kapena mwai wanga mwina unatalikira ambumba anandikana kale chifukwa cha umpayi wanga bale ati ndine muntu wochitisa manyazi alitamuone nisikanga mabasi indadi ndimadziwa mbuye simukumubisa watenga mwai wanga chonde mungo mukumbusa naneso ndimafuna nditachedwa makumucha asiti ya ucheni kumapeto makumucha kapena tuwaneba opolandira mwai wao analandira waine poyesa ndi wao kumaja chuma changa masomwanga ngati chao neba wandisewela ya asenopa kwao saname Yehova mwai wandipanikiza wandichitisa kuganizira zosaganiza kapena chuma changa munachitumisa kale yemwe munapasi anachilowesa katangale munisekulile makomo achuma changa mundiwonesele makomo amwai wanga munisekulile makomo achosezanga mbuye. Yeah, welcome. Urban Beats is a program right here on Mzati Television. My name is Ken Masia, VJKM. Kucheza Ndi Giboh Pearson, all the way from Phalombe. Kuona kuradi music yake anayamba motani na kama funa rafika party. Nde timanena kuti nyimbo imene yango tapo mpanoi. Yes, it's done by him. Komaso jambo la audio mbamba ndio kama ifira kuti kaniso nyimbo ziso and how gani zaso kwambiri jonje. So the feedback is coming and also mukurumiza mautenga ati amikira kwambiri na kuti I big up to Giboh from Mulomba ati nima mufira Phalombe big up, thank you so much. Umayamikira ndithu akuti fano ya uchipoya from Phalombe nzake wako mwana wa Giboh my friends hapa home umafunga jonjo kuti guys tikwenda limodzi. Yes, akuti Giboh timakunyadirani ndinolimbikira. Thank you so much. Mautenga ndithu abwinonso kwambiri akuti nchana iyi ali bo composure so ili bo may he maintain the same. I wouldn't move it to okay, alright, Giboh, timanjeza kunena kuti music yako umafuna rafika pati umajambula Phalombe kule artist ino ayochoka kwambiri. Yeah. I know it's not that urban koma no amenya loko so kwambiri. You cannot talk about music umala unokosa kamba za jogwalaki. Nyimbo zambiri tava umajambula nzona? Kwambiri. Mili gwalali namba kugira na ichiro choka 2016. Giboh, amalawa yakone atukamba za jogwalaki. Jogwalali. Ndakugira na ichiro. Manjano amelaja ndetu. Ndipo amelaja ni manjanga. Yambia 2016. Ajina jisiga na janga unigizi. Yani. Okay. Kuzafika leo. Lusori. Ndipo ngamila kumwambako. Chabuno, Giboh, watu nyimbo imeno gamba kuti umanvetsa Phalombe. Yeah. It's audio. I know kuti mukatutsa video, I think it is up ngaso premiere hapo mpano. Yeah, kwambiri.
nyimbo imeja mutandaza motani munakhala pasi ndikufatsa motani kuti mpaka iya imandivesa Phalombe malo sewa kuti ayi muna mukanasankha kuti mandivesa Salima okay yeah ndingankeyonchi sininga yankhule kuti imandivesa Salima chifukwa Salima sindina kaleko sindikuziwa kuti moyo wake ndotani komano kwene ndikamba zitwangufika kubwerako komano Phalombe ndikomwenda badwira ndikomwenda kulira ende ndikamaka kuti mamba kukoma kwambiri kuposa kabwino yose ndimapeza Phalombe okay yeah nice yeah ndendilakajira no apapo ufunika ndipange nyimbo ngati ndimwimbia wina wake komano ndikamaimba nyimbo ndimuzi kuti umandivesa Phalombe mimi ndimapeza ichi chose Phalombe ndimapeza sichi chose kwa mimi ndikamathamanga hustling Phalombe bobo mbambande sugar okay ladies and gentlemen Kucheza Ndi Giboh Giboh Pearson all the way from Phalombe kuona uli life ikwenda motani nanga munafuna atafikira patipo komanso ndi munthu amene ndithamajambula ma audios akambapo za Joe Gwaradi. We cannot talk about music kumala kunokosa kamba the likes of Joe Gwaradi oti ayi ndithu kamavera nyimbo zijawo ndibwezere jisika na changa okay all right yeah ladies and gentlemen Kucheza Ndi Giboh chabwino Giboh kamakhala sipamale phera role model kandi wankono ku Malawi munthu amene mumusirira utatu evening kandi ka featuring ka collaboration kandi ka mashup kena kake ofuna rafika ngati kwa ndani okay kwambiri leo ndikamakhala kuyambira mwana wanga kuzafika siku lale ngati oyimba amene pali oyimba kuti ndimampasa ulemu ende ndimafuna nditamayimba ngati yeyo ndi Joseph Kasa basi atawafuna ndithu atafika kuti ayi pungu Joseph Kasa kozi nyimbo Joseph Kasa imozi kuimvera kumatovenga kupeka mu nyimbo 4 okay kwambiri kupeka nyimbo 4 pa nyimbo imozi ya Nkasa right yeah ndiko kwambiri ndimafuna ndizipeka nyimbo mene mapekera Nkasa koma ndimozi menya soma abani choncho yeah bobo zipeka mabani choncho munthu akakhala zive kuti nyimbo inde abani koma akamacho kopene popo azikhawa renga muchina chaka kuti okay all right plan yanu ya 2020 I know covid thing ya kanga chichuti za sokoneza zithu zambiri mwina ma shows za ima komabe as artist luso sungamango khala nalo ma plan ndotani ma plan alipo chabe kuti mwina ena kuzopereka ena ateka koma kwambiri ndimafuna ndipange zole ndikuze Phalombe music kozi anaziva sugar from Phalombe yeah ndikagulukanga kuchedwa Phalombe music ndikaguluka mene koko mkulu wake ndineyo enawo tikamakhala sanga pange chinthu sana ndi timakhala kambira ndipange kumasanga pange chinthu ineyo saziwa ndikumbolanga kuti kuze Phalombe music artist ambiri azapezeke malo omwe ndiwa azapezeke so malo ena uye sinafikire chabwino nthawi yati ukanga kuti kusenderabe kuti ndithu Giboh fazi afira ma message akubwera kumanobe timakana na segment ndi segment ya premier urban beats yapadzana but the messages are coming ndeti ngolenga kwa awiri atatu then TV kuti kodi Giboh kuti 2020 apanga zotani akuti ali boa dawo kumaso ati ndimafira nyimbo ina yake atanaimba ndi Henry Gopani papa akumani pasa bize kumene okay akuti I'm Faison Kamoto from Blantyre big up thank you so much kuti ndithu muli pamene poko na urban beats thank you so much akuti hi it's me Emo artist Mzati ali bo akuti ali super Mzati woye amina ndithu from Lilongwe area 24 thank you so much mautenga kubwera people are sending up the messages komanso ndithu you can like our Facebook page Urban Beats on Mzati TV mukatero tikulumikizana ngati maimba yes tikoza kulumikizana that's the number kuona uli kodina fenso mufuna mutabwera ndithu program ngati omwe ndikandika interview kuti samalawa dziwe zimene mapanga you're always welcome Mzati television pamenepo chifukwa cha inu so always feel open kuti ndithu tendele mods the messages are coming akuti big up Giboh amata akuti congrats ndamufira heavy this is Diana from Chigumula mbambande brother akurosa nama alibo ameno sana chile dzina okay all right ningolenga message awiri kena kutondo kuti tipanga modana akuti hey Giboh matimirira I'm William from Lilongwe sorry Libo akuti I'm finest jam from Phalombe madivetsa goma ndi sound yanu big up Giboh pa home ma vetsa Phalombe pa home all right ladies and gentlemen ndoneko mautenga ina akuti good composition SM Chaza
area 25 sector 8 kumene komwe kuli Longwe. Yes, ena kuti zili bwino apitilize. Alright, mautenga ndi ndambiri mautenga chabuno Giboh. Muntu makhandi masomphenya. You have already said kuti mafuna tafika pena pake. Nde amalawi wauza zotani muna maseconds okatone kuti urban beats na yaso panza titipanga motani komabe just wait kwa amalawi ndotani. Okay, ndingakule kuti kwambiri mwapanova ndikufuna anthu mene akumona nyimbo zanga kumvera zizipange ngati times 3 mene zili pakali panopa ndezikhaita times 3 quality production ibwere times 3 yeah ndesirika kule kuti ndikaingati wako zipanga ngati wako kuti komano ine ikhale bo times 3 sugar ujadala kumenya timaspoon wali ngati mena tukupera panopa kumva kukoma spoon imosi ndi tike mwawili ndika kazi tani bazazo koma ikete 3. Alright, yeah, ndikumbula ngene. Ladies and gentlemen, thank you so much kuti ndi tumulali pamene popo mautenga kubwera ena so mafuso ndemanga. Thank you so much kuti muli pamenepo kuti mizaso mautenga but nthawi hata jeza da Giboh akafesa so sugar ena komano takamba kuti ayi ndithu audutsa audio yake mena kunena kuti akutumanivetsa Phalombe kumuyamikira ndithu mpamayi. I always say that as my youth amene makonda so kuonera urban beats light here on Mzati television. Love one girlfriend. Don't cheat. Cheating is good. Who told you that? No, but be proud of having one girlfriend or one boyfriend. You always respect. Remember, yes, there is HIV and AIDS. We can talk about COVID. So, Giboh Pearson, kucheza naye gonna sort of life in Bo music ya Bo. Nde banji tisanalo segment ya ma premiers. Okay, ladies and gentlemen, I'll be back after this track by Giboh Pearson. Ndikukanda. Peace. Sure. Giboh Pearson, Phalombe music. La we understand. Zafika pokuti ndekanda yamba kudabwa nazo makobo kukwila koma zomwezi kuchitikazo zafika pokuti ndekanda yamba kukwida mata ndimalimbikila koma mwaisupeseka hata